Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm ntug dej, tus dej Naj Mub, nyob rau uas ciam teb Los Tsuas thiab ciam teb Nyab Laj na. Tam sim no kuv tuaj txog ntawm ntug dej Naj Mub no kuv yuav thaij los rau nej saib. Pem no yog pem hauv dej Naj Mub los na, los pem los, los pem los rau no. Tsam no kuv yuav thaij los rau nej saib no na. Tsam no yog lub sij hawm no yog li cas, thiab peb tuaj mus thauj taws, ces tuaj txog rau ntawm dej Naj Mub tsam tuaj ncig ua si ntawm no na. Ces tuaj tsom nej saib duab no, ib vuag pem no yog pem hauv dej los. Yog koj kheev tuaj lawm tej zaum koj paub thiab, ho yog koj tsis kheev tuaj no tej zaum koj yuav tsis paub thiab yom. Ces tam sim no kuv tuaj txog ntawm ntug dej no, kuv thaij rau nej saib na. Ib thib qhov no, no yog nram qab dej, dej Naj Mub thiab dej Naj Cheeb sib tshuam nram no, nram no, nram no yog dej Naj Mub saib Naj Cheeb sib tshuam lawm. Tuaj txog xav kos dej kawg tsis tau kos dej li na, ib pliag no yuav mus da dej nej saib na. Rov qab thaij los pem hauv dej no, ntawd muaj sij hawm li cas kuv mam li ho thaij rau nej saib yom.